Bubulkason na, sangkay, an mga huruharampa ngan tagay-tagay. Ig-andam na an imo tuba nga bahalina, uro-istorya naman kita ngan karagtatawa. Balanseha naman kadamo inin imo panagay, kay bangin may magdumot ha imo nga it imo tagay gutiay. Ayaw naman patakas hin sumsom nga panuhaka, labi na kon waray ka gingawas nga amot ha imo pitaka. Usa ka sumsom, usa ka tagay. Diri kay ginhihimo mo ini nga pangaon ha iyo panimalay. Ada kay kon natumba na inin galon, karuyag sidngon naubos na inin irimnon. Hinay-hinay na pagbuhat ngan pag-inuulian, diri kay mangangayat ka pa hin agway ha dalan. Tigamni nga an pag-inom ginkakadi ha tiyan, diri kay ginkakadi mo ha ulo ngan magdadaros ka nuruniyan. Mahal nga tuba, mahal nga manami, nga kon lagupon, diri gud nahapit. Matin-aw daw tubig, baga igo. Tara, pangarigo kita ngadi hin sapa nga matin-aw. Pagdara hin damo nga duma kay papadisan ko hin lawlaw. Pakadi, dada pa an imo mga lalabhan, bubuligan ko ikaw pagbunak ngan diri ko ikaw babayaan. Dada pa inin imo mga kilala nga mga kasangkayan, ngada pagtunod hinin adlaw, surosabya kita ngan durodalagan. Pero sangkay, may-ada ko ha iyo mabug-at nga pahinumdom ngan sagdon, ayaw gad man niyo paghugawi inin tubig nga ginpaangbit la ha aton. Libre nga ginhatag inin sapa, basi naton pagpulsan, ayaw gad man himoa nga labugan, tungod tim kawaray batasan. Kon diri mo akos disiplinahon inin imo kalugaringon, respetuha na la inin imo ginuukyan, kay bisan ano nga oras pwede ka bawian. Ano daw la an hitsura inin kalibutan, kon waray na mga puno nga masisirungan? Andam mo na ba antuson inin nga kapaso, tungod nga waray na hangin nga natapo? Kaupay pagkinitaon inin mga dahon nga marampag ha unhan, mintras nagsasayaw-sayaw inin mga katamsihan. Diri ka ba nanunumdom han bata ka pa, nagdudukdok ka hin bayabas nga nagsasaka? Simple nga kinabuhi nga diri ko igbabalyo, diri ko mangangalimtan bisan pa ako maghuruharayo. Mga talahuron nga gamhanan, ayaw gad man niyo pagharasa inin kagurangan. Matikain naman la paghapon inin mga banog, kon ha kada puno nga iyo nakikitan iyo ginpupulod. Maribhong unta pagkit-on hinin kalibutan, kon ha kada puno nga naturok iyo la papasagdan. Kon diri man namon mapupugngan inin iyo mga desisyon, kaluy-i na la niyo inin mga masunod nga henerasyon. Amo ini ha kalibutan, mga butang nga aada, kon diri pagtitipigan, mapalagiw, mawawara. Kaupay naman la inin kinabuhi nin mga baboy. Adlaw ngan gab-i nga kabutangan, diri hira ginkakapoy. Inandaman hin pagkaon adlaw ngan gab-i, sanglit inin ira mga gios, permanente magtibaksi. Ginkudal mo pa ngani inin ira katurogan, ngan waray ka makikitan nga hugaw kay permanente ginlimpyuhan. Ngada ira panagko waray ka reklamo ha ira nga mababatian, basta areglado la inin ira mga tubong, malipay na inin ira kabutangan. Kon igagawas la nira inin mga pulong ha ira mga baba, iggugulyat gud nira nga ayaw hira pag-ihawa. Malipay ka hinduro nga may-ada litson ha kada okasyon, pero waray ka kaluoy ha ira mga emosyon. Sugad la ba hin usa nga relasyon nga ginpaanad mo anay, ha katapos-tapusan imo ginpatay.